У республиканской детворы появился новый друг — находчивый Акун. Герой этот вымышленный из книжки, однако многому сможет научить юных читателей. Новое произведение сегодня было предоставлено публике. Торжество состоялось в юрте театра «Читиген». Создатели сказки также служат в театре. Драматург и сценарист Алексей Сагатаев выступил автором. Иллюстрации представила художник Мария Чаптыкова. Обещают, интересно будет и читать, и разглядывать рисунки. «Находчивый Акун» не просто книга, а проводник детей в удивительный мир национальной культуры и волшебства. Захватывающая история о мальчике, который, несмотря ни на что, сумел победить большого злого богатыря. Ну а каждый поворот страницы — настоящее визуальное путешествие. Постараюсь сделать для детей интересный, как бы такой сюжет, чтобы захватило. Ну, основная мысль сказки — то, что любая сила может быть преодолена, ну, хитростью,